الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والكرامة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخصوصا إلى جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا أو له حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم الفاتحة خصوصا إلى مشايخنا الكرام، كي حاجي زيني، كي حاجي محمد حسن عبد الوافي، كي حاجي عبد الواحد زيني، كي حاجي عبد الحق زيني، كي أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا أولادنا أزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر أسرار الفاتحة. Sabellum bhâdhân kaulâ morok malem mangkèn, sakadhâr pengumuman nyo'ona kompakkèpon, ajunan sè kasokan ngajhi sobbhu, sholat subuh bersama è ka'dinto arè Rebbhu, bhâdhi èrabuin sareng Habib Muhammad bin Husain bin Ahmad bin Alwi bin Imam Ali Al-Habsyi. Ka'dinto, mangkèn dhimèn, mangkèn, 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 mangkèn dhimèn. Beliau ka'dinto dhâri Sewun, Tarim, Hadramaut. Mangkèn, beliau saamponna toron dhâri Bandara Juanda, langsung ngèssè'è Bhângkalan sakejjhâ', langsung ka'dinto. Dan hanya hadir di Madura 2 hari di Indonesia, langsung pulang lagi. Alhamdulillah, pondok kita mendapat kesempatan untuk menghadirkan beliau. Insya Allah. Ajunan mènabi segghut maosan sholawat, Asyraqal kaunu ibtihaja. Nèka ka'dinto Simtud Duror, sholawat sè biyasa èmaos, ka'dinto kompoyya sè ngarang ka'dinto sè bhâdhi rabu ka ka'dinto, insyaallah. Dhâggi' bhâdhi diterjemah oleh Al-Mukarram Ki Haji Subhan sè bhâkal menerjemah. Enten bânnè pahè torot Arab. Empiyan tako' mabu' sè ngèdingngaghi, ya. Jadi, yang mau sholat subuh berjamaah, ya torè ka'dinto, pas terus ada kajian subuh bersama beliau. Mandhâr tadâ' alangan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Abu Laits As-Samarqandi. Berkata siapa Abu Laits As-Samarqandi, seorang ulama yang alim allamah. Beliau adhâbu, "Man jalasa inda alimin." Barang siapa yang duduk-duduk beserta orang alim kemudian mengaji, "walam yaqdir ala hifdzi syai'in minal ilmi," tapi ternyata dia tidak mampu dan tidak faham akan ilmu yang disampaikan oleh orang alim itu, "nala sab'a karamat," dia walaupun tidak faham akan ilmu yang disampaikan oleh orang alim itu, ternyata dia, alhamdulillah, sudah mendapatkan tujuh kemuliaan. Dhâddhi, empiyan ngajhi èlmo, enga' malem Sennènan hadir ka ka'dinto, sèra saos sè morok, segghudhân ghulâ sè morok, otabâ sè di luwarra ghulâ, apabila ghulâ bâdâ kalowar, pas ternyata sampèyan ta' paham, ta' ngartè. Ghân ta'allum saos, ghân ngajhina saos panjhennengngan, makè la ta' ngartèya napa sè èpadâpa', nala sab'a karamat. Ka'dinto panjhennengngan ampon ngaollè pètto' kamoljâ'ân. Masya Allah. Terbarokah. Bermanfaat. Jadi, karena memang mungkin, ya mungkin ada faktor kesibukan orèng panèka dâri posangnga. Jhâ' sakènga, anu, ka'dissa', ponapa nyamana, lemmot, lemmot, jhâ' sakèng memori la lemmot. Dâri bânnya'an masalah, dâri bânnya'an problem kehidupan, atau banyaknya tugas, sampè' nalèkana ngajhi ta' ngartè napa sè èpadâpa' bân sè morok, nèka ollè pètto' kamoljâ'ân. Tidak sia-sia. Yang pertama, fadlal muta'allimin. Dia itu akan mendapatkan kemuliaan, apa mulia? Moljâna rèng ngajhi. Kan rèng ngajhi nèka kan ollè ghânjhârân, ngartè ta' ngartè ollè ghânjhârân, betul? Dhâddhi, sampèyan nèka ngajhi nèka la ollè ghânjhârân, ngartè ta' ngartè la ollè ampon. Iyâ, napa polè pas ghi' ngartè. Padâ bân istilana sampèyan asolat gitu loh. Asolat sampèyan nèka ampon berarti ghân asolat ka'dinto. Ampon berarti ghulâ bân sampèyan aghâtèyaghin. Dhâddhi aghâtèyaghin parèntana Allah, itu sudah ada nilai. Napa polè pas ghi' khusyuk. Napa polè pas ghi' khusyuk. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto ghân ngajhi ampon. Ampon ollè ghânjhârân. Luar biasa. Ka'dinto, Masya Allah, thank you. Ghulâ bân sampèyan nèka adalah orang-orang yang diberikan kesempatan sebelum kita meninggal dunia, ghi' lebur pangajhi. Nèka sè larang nèka ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn sèttong, Pak. Kenceng. Kenceng nèka ta' nèng bâjâr di 2 miliar. Betul? Kenceng nèka ta' nèng bâjâr di 2 miliar. Mungkin mon sehat, sampèyan bisa berobat, menjaga pola hidup. Ya, mon sehat. Tapi kenceng rè lho. Sebab bânnya' rèng sehat ta' kenceng. Dhâddhi ta' kenceng. Kenceng nèka artèna napa? Punya motivasi gitu. Èberri' nyaman. Malah mon ghulâ secara pribadi, at-tahaddus bin ni'mah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Coba kalau punya nikmat Allah, tolong ceritakan. Itu perintah Allah kepada kita. Ghulâ mangkèn at-tahaddus bin ni'mah. Ana atahaddasu bi ni'matillah. Ghulâ acarèta'an nikmat Allah. Ghulâ nèka mon morok, mon morok, dalam kondisi apapun, payah, capek, terus kemudian sakit, ghulâ nè mon morok, bârâs. Ghulâ nèka capek, mulai tadi pagi, capek, capek. Bayangkan sampèyan, ghulâ mulai ghellâ' nè sampè' mangkèn dhâddhi sè Madhurâ. Sumenep, Kasèngan, langsung ka Bangkalan, pas ka ka'anto, marèn ka Sumenep polè. Coba, sampèyan tèro sakejjhâ' bhâi. Insyaallah, tos-tos makè montèng. Èngghi. Nèka, jadi begitu, dhâddhi. Sumenep, terros ka Bangkalan. Ka Bangkalan ghulâ ngèlè'. Bangkalan, pas ka ka'anto karena punya kewajiban, morok. Wah, langsung ka Sumenep. Marèn nèka. Alhamdulillah. Sampèyan ngèdhâ. Gitu loh. Tapi ghulâ nèka paya, capek nga' nèka nèka. Ghulâ kan bâjâna blank pèkkèran. Jhâ' ghulâ ghi' buru dâteng. Blank pèkkèran. Apa kok sè padâ apa? Kèng ghulâ ongghâ ka attas panggung, fresh polè. Anapa? Karena ghulâ andi' niyatan, morok dhibi' ghulâ èghâbây tamba, èghâbây obat. Dhâddhi ghulâ istilana nawaitul istisyfa' bit ta'lim. Nawaitul istisyfa'a bit ta'lim. Saya berniat ingin berobat dengan cara mengajar. Padâ bân sampèyan, masuk kantor itu adalah sebuah pengabdian. Sampèyan mon ASN, abdi negara sampèyan ka'dinto, sampèyan masuk kantor itu pengabdian. Sampèyan maso' sanèka. Nawaitul istisyfa', kalabân maso' ka kantor. Niat berobat. Kedua, semangat polè. Tapè mon ghulâ ghi' buru pas rebahan, ghi' neng è kamar, rebahan, sasengka samorok, la torot, ra. Rèng pas nga'-nganga'an, sampèyan. Ta' kèra bârâs ghulâ, tan. Lah, nèka mangkèn nèka, seggher polè ghulâ. Tao marèn san la toron. Dhâng-kadhâng ongghâ ka mobil, alhamdulillah, usaha jâgâi san la dâpa'. La pon dâpa' èko, la dâpa' la orèng la bâdâ è lowar, la ngambâ' sè asalamna. Ghulâ alhamdulillah, ghi' madhâteng sok paghi' ta' akompol. Ngèdhâ. Ya, jhâ' orèng capek, capek. Jadi, kayak gitu. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka'dinto ghân ngajhi. Luar biasa sampèyan, pon. Malar moghâ ètarèma bân Allah. Èbitong sampèyan, bitong orèng lebur ngajhi. Jhâ' rèng dârem, mending jhâ' rèng lambâ' malolo ghâbây motto bhâi ghulâ bân sampèyan. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Malolo, carilah ilmu dari locot dari embanan sampai masuk ke lobang landhâ'. Bânnè lobang laèn, lho. Maso' ka lobang landhâ'. Lobang landhâ' rè kobhurân. Sampon ta' ghi' ta', mon ghi' ta' matè, yâ, ngajhi, yâ, malolo. Wah, yâ, torèn. Pas bâdâ orèng ngoca', "Ma' ngajhi malolo, jhâ' sè bâri' ghi' ta' èamallaghi." Itu adalah alasan kaangghuy ta' ngajhi. Paham? Empèyan mon ngèdhing kabhâr dhâri amalan-amalan, bacaan-bacaan, terus kemudian fadhailul a'mal, keutamaan pekerjaan, ta' harus empèyan harus dilaksanakan semua. Empèyan andi' kalakowan. Wah, ngèdhing kabhâr kodhu maca sholawat 10.000. Lakonè. Kok terro tawa? Sambi ghi' ngarè'a, locot ghârighi'na empèyan. Paghi' maca sholawat 10.000, paghi' neggu' tasbih, bhender. Otabâ roko'-roko' sè tit, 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 tit. Peccan empèyan bân juragana, polana lakona ta' patè kaollèyan. Sudahlah. Sè penting la ngajhi, pengetahuan, kita hadir, itu sudah dapat pahala. Allah, Masya Allah. Yang kedua, wa habsahu anid dzunub. Yang kedua itu manfaatnya empèyan selama pengajian ka'dinto èokom bân Allah ta' alako dhusa. Coba empèyan. Nèka pengajian nèka molaè ghellâ' ghi sampè' dhâggi' nèka. Sampè' dhâggi' berakhir marè sholawatan nèka, iyâ. Molaè empèyan coba pèkkèrè, pèkkèrè. Empèyan napa ta' sadar molaè ètahan, ta' èpalako dhusa empèyan. Murni mangkèn pure pengajian, pure kebaikan. Tadâ' dhusa mangkèn. Bahkan, kaulâ palèng senneng, terima kasih yang sebesar-besarnya, dâ' ka ajunan sadhâjâ, malar moghâ èpatèngghiyâ pangkat. Forum ini mulai dulu steril dari rokok. Steril dari rokok. Dhâggi' mon molè buru èsolat. Bhender ghi? Begini ghi? Sambi mellè pentol, des-pedes. Pacethot, Pak. Des. Ngebbul, Pak. Oh, bessa. Tapi di sini, Masya Allah. Sènga' mon majelis laèn kadhâng terros ka kiyaè, entar ka makè Habib, duka kadhâng. "Jhâ' roko'!" Pagghun ngebbul. Ya, Bapak. Kita ini tidak ada. Padahal kaulâ dhibi' ta' nyoro ka empèyan. Tolong steril dari rokok. Ten, ta' nyoro. Nèka. Masya Allah. Alhamdulillah. Panjhennengngan ka'dinto tadâ' sè èarep, èarep apa, jhâ' rèng aèng nyambi dhibi'. Bhender, bhender. Iyâ, mon bhuto aèng rèken nyambi dhibi', alhamdulillah. Iyâ, mon bhuto jhâjhân, lebbi nyambi dhibi'. Kaulâ ta' ro-noro'a. Kèng tadâ' nè, kamma. Jhâ' rèng tadâ' sè, maaf, maaf, tadâ' sè èl-kaèlan. Murni nèka sampèyan fokus ngajhi. Fokus sampèyan ka'dinto mèrengngaghi pangajiân. Kecuali santrè, ya, kènè'-kènè' ro. Mon sè cè' ngajhina dinna', mon sè rowa ta' tao jâ apa. Cora' bâdâ parjanjian è dâlem, cora'. Nangkè tora' di bâdâ, èbâlâi jân kalowar. Ero pas ngètek, laoro. Ghuru lelesso, ghuru lelesso di kegiatan. Nèka sè cè' niyatta ngajhi nèka, nèka. Sampè' dâri sakèng niyatta, ngèdhep, ah. Sip, ta' arapa jâ, Cong. Paya, Cong. Ngèdhep arè ibadah bhender. Ayo, sè ngèdhep la. Ini kah? Ya Allah. Kaulâ luar biasa. Sampè' bâdâ marhabanan, steril, steril dâri kalakowan-kalakowan sè ta' patè saè. Lar moghâ terros sapanèka. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ini harwa, bagian laphe lapar. Bâgiyân binè'an-binè'an steril. Anu, tertutup aurat. Èngghi. Mon pèra' ghun sè cè' sengkana ngajhi, ngètek è budina roma, roma. Jadi seru, neggu' nasè' tè. Entar ngèrèm, roma. Bagus, roma. Sambi ngèdingngaghi di luar, online. Ghulâ marèn keluar, san mangkada ka pangajiân, toron, marèn mangkada ka pangajiân, nyerrep anu, kiai. Tapi bagus itu, ibadah itu. Kenapa? Demi anak. Demi anak. Kèng ghun coma, ghulâ matora ka wali santri, mon la ètotop kèrèman, jhâ' kèrèm, kadhung jhâ' ta' bujhu èkèrèm. Empon, ghulâ melarang mulai samangkèn wali santri, jhâ' ta' bâjâ èkèrèm. Karena nèka empon, napa ghi? Hasil dari kabhâghusânna pesantren kèrèman lem-malem. Tadâ' mon laènna. È dimma bâdâ kèrèman lem-malem? Mon bânnè pondhuk helap dinna' rè. Pondhuk helap dinna' rè malam-malam, ya. Adâ' sè bâdâ arè Jum'at, arè Salasa biyasana. Kadhâng sakalèyan ghun Jum'at. Bâdâ sè pondhuk satengnga bulân sakalèyan Jum'at. È dinna' jhâ' tello kalè. Bâdâ sè helapan polè, bân arè. Marè pangajiân sobbhu la teng-teng ngèrèm polè. Bi' ghulâ toron, lakar. Toron. Biyasa jhâ' pondhuk helap, lakar. Kèng mon jhâ' ta' bâjâ, ampon. Ampon, aganggu. Aganggu ka sèra? Aganggu ka ana'na sè istirahat, aganggu sè ngajhi. Kadhâng pas ngoca', "Jhâ' kèng ana'na, tan." Iyâ la padâ kèya pan bân embun. Jhâ' malolo nyala'aghi ana'na, sanèka. Mon bisa, tolong kabâlâ ka pan ka embun, mon jhâ' ta' bâjâ, jhâ' ngèrèm. Lah, lah, lah. Sambina, bân jârèya ngèrèm malolo duwâ' apa. Buta kèrèman. Minta'in mainan, bârâmma. Wa nuzular rahmati alaihi hala khurujihi min baitih. Nah, ini ya, nomor tello'. Bhârengngaghin. Turunnya rahmat Allah ketika dia keluar dari rumahnya. Sampèyan ghellâ' keluar dari romana langsung abhâreng rahmat Allah. Allah. Abhâreng rahmat Allah. Keluar dari romana, hina khurujihi min baitihi, dikala keluar dari rumahnya, ka'dinto para rabu ajunan pon abhâreng rahmat Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Ya, mon sè mondhuk laèn polè, Cong. Mon sè mondhuk ghân keluar dhâri roma rowa. Aro sampè' bâktona bâdâ è pondhuk, fahuwa fi sabilillah. Arowa ca'an padâ bân orèng sè aperrang è jhâlân Allah. Aperrang, Cong, tao aperrang? Alun-bulun neggu' peddhâng sè dâ' iyâ rowa. Sampè' matè'è orèng, bisa èpatè'è, enga' neng Gaza ro, Cong. Aro aperrang ro, tao bân? Aro aperrang ro. Aro lè ghânjhârân rajâ. Dhâddhi syahid mon pas sampè' abâ'na ètarèma syahid. Dhâddhi ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Dâ' iyâ, Cong. Aro aperrang matè, Cong. Kakè anganga tèdung. Ghi' korang dâ' remma. Mara, rajâ ghânjhârânna bân, Cong. Dhâddhi nèka para rabu ghânjhârânna na'-kana' sè mondhuk nèka èkèrèm ka eppa'na bân embu'na sè bâdâ è romana rowa. Alhamdulillah. Èkèrèm. Selama sabbhâr. Karena nèka perjuangan loh, Bu. Pak, nèka perjuangan, nèka aperrang. Aperrang napa? Aperrang dâri napsona. Dhâddhi sè biyasa liyar neng è roma, pas mondhuk aperrang bân napsona. Lah, itu luar biasa. Mandhâr, mandhâr terros saporna. Ghulâ kèng demi empèyan, bânnè demi ghulâ. Bhunten, bânnè demi ghulâ. Mangkana mon bâdâ orèng bâ ambu dhuli tanda tangani bi' ghulâ. Dhuli lowang. Kèng demi empèyan nèka, kèng ghulâ aladhinna pottrana empèyan samampuna ghulâ. Ghi' bhuru bâdâ, anu, bâdâ napa nyama? Bâdâ survei. Bâdâ survei ka ka'dinto dâri Jakarta, ya. Dâri Jakarta, untuk memberikan, insyaallah, tapè ghi' ta' ètemmo nèka, untuk aparèng mesin air suling mesti bisa mellè dhâddhi air mineral. Dhâddhi santrè mellè bânnè ngènom aèng pèt, air mineral. Kejjhâ' wa matawat. Dhâddhi, Bâ'na marè ngakan, roh, marè ngakan, ghu-lagghu, dhâddhi aèng, roh, aèng mineral. Merek apa? Komigil. Merek apa? Iyâ, kan cellep la bâdâ. Kobâsa la bâdâ. È dinna' merek? Iyâ, cocobân. Apa? Jhâ' ghulâ ta' andi' pèssè, Ma'. Kèng ghun andi' niyat. Ko' ghulâ ghu mon andi' pèssè sampè' sa-M lebbi, bâdâ è adâ'na mata. Mon sè bâdâ nèka kan adâ' è adâ'na mata kaulâ, Pa'. Adâ' è adâ'na mata, makè abângon panèka madrasah, pahèkasah, kabbhi ghuru adâ' è adâ'na mata. Kèng ghun la ajhâlân, èbhânto donatur, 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 donatur. Sèra'an ghi, neng-neng mon ta' nyombhâng jhâ' nya-tanya. Enten bânnè pèssè haram, sè halal. Halalan thayyiba. Bânnè ngajuwâghi proposal ka pamarènta, non pamarènta. Ada SPJ-na. Mon nèka, nèka kèng SMK, èberri' nèka, SMK, balai diklat nèka, sètep ka anu, coba ka bârâ', ghânèka kèng SMK ghânèka sè èberri', SMK, lè' mama' nyabâ' ghânèka. Mon laènna ghânèka, non SPJ. Ada, aku ta' mènta ka bupati, ka sapa. Mangkana ghulâ ta' ro'-noro' tim sukses, padâ ta' ollè apa. Dhâddhi, ta' iyâ, ghi. Padâ ta' ollè apa ghi, ghi. Dhâddhi, nèka non pamarènta. Dhâddhi, non pamarènta. Sampèyan, bah, ngoca', "Ollè kamma?" Jhâ' ro'-noro'. Pokon Bank Danamon. Bank Danamon bâdâ. Dhâddhi nèka sadhâjâ nèka. Masya Allah, malar moghâ ter-terrosa nèka. Ter-terrosa. Dhâddhi ghulâ ta' andi' pèssè. Dhâddhi ghulâ andi' cita-cita. Dâ' remma jhâ' andi' mesin aèng, dari air itu disuling pas dhâddhi air mineral. Dâ' remma carana ta' iyâ. Itu bâdâ nèka. Anu, bhâr-kabhâr, ghun. Bhâr-kabhâr. Mandhâr suksessa. Ghellâ' ètanya'aghi can bân Ji Yanto, "Ini apa bisa untuk diproduk untuk skala besar?" Bisa. Asal airnya, debit airnya besar. Alhamdulillah. Sih, ngènom aèng mineral. Tawa bân. Engko' lambâ' mèra keppet. Ko' ghi' mondhuk roh, angang adâ', Jong. Heeh. Satèbâ'ân, huh, ya Allah. Arè kèng rejekkèna rèya, ghi. Dhâ'ârân bâdâ. Tèngghi. Jhuko' ta' rang-korang, tè. Paghi aèng mineral, duh, mineral. Kejjhâ' cè' ghendhek ongghu. Alhamdulillah, dhâr barokah, dhâr barokah, dhâr manfaat. Pokok du'aaghin Kè Muslim dhâr sèhadhâ. "Wa idza nazalatir rahmah ala ahlil halqah." Mon rahmat Allah rè toron polè, ghânèka nè, rahmat Allah toron polè ka pol-kompolan nèka, nèka hasala lahu nasibuhu. Nèka para rabu sadhâjâ nè bâ mèlo kabbhi. Amin. Sadhâjâ nè bâ mèlo kabbhi. Amin. Obuh, sapa sè ta' terro mèlo nèng? Alhamdulillah. Mèlo kabbhi. Kejjhâ' ghâghâl. Arè mapah lagghu' pah binar, iyâ mon iyâ tèra' maso' sowarghâ kabbhi poko' arè, yu. Pah mon-temmon è dhisa. Sih. Pah engko' cècèr. Lha rèya kalakowan. Sampèyan dhâr maso' kabbhi. Yang tres-antres sarè ghulâ. Kèyaè tako' ta' maso'. Sarè ko', Nyong. Tèrèt, Pak, Nyong. Sambi sampèyan apidato malolo. Lako ta' lako? Noro' ghulâ. Lah iyâ, Cong. Engko' mah ghighir. Ma' bângal. Iyâ, sè lambâ' sampèyan sè ghighir, ghulâ mangkèn sè ghighir ka sampèyan. Malanggar èghundhul bi' ghulâ neng sowarghâ sampèyan. Aghellâ'ân. Aghellâ'ân. Hai, bâ'ân balas dendam ka engko' kèkè kopèng arapa. Èngghi, masyaallah, la haula wala quwwata illa billah. Wa yuktabu lahu ta'atun, wa yuktabu lahu ta'atan ma dama mustami'an. Empèyan nèka èangghep ibadah salama ghi' ngèdingngaghin. Dhâddhi napa sè èkapidato, napa sè èterrangngaghin, napa sè èburukaghin, salama sampèyan ghi' ngèdingngaghi, èangghep ibadah. Lah, makè la ta' ngartè. La ngabâs, dhi. Sè ètanya'aghi, "Apa, Cang?" "Tao." "Ah, bâ'na ngadhep dâ'emma?" "Yâ, ngadhep ka sè morok." "Kèng apa, Cang?" "Tao, èko." "Tao, èko." Èngghi. Pas ta' tao. Ta' napa, ten. Ollè ghânjhârân, betul? Ollè ghânjhârân. Mandhâr terros ollè ghânjhârân, yâ. "Wa idza dhaqa qalbuhu li adamil fahmi." Yâ, èdingngaghi, ra. "Wa idza dhaqa qalbuhu li adamil fahmi." Mon sempit atèna, sempit copè' atèna. Anapa? Sampè' orèng nèka sossa, ko' ma' ta' lem ngartè, tè, iyâ, apa kèng sala tangghâl engko' lahèr? Ko' ma' dhu-budhu ghâllu, tè, iyâ, apa kèng cè' eppa' lambâ' sè cè' budhun? Empon, ta' ollè. Apa ko' kèng bânnya' ghâllu ngakan bhârâng haram, ta' iyâ? Apa ko' kèng bânnya' ghâllu ngakan bhârâng syubhat? Dâ' remma engko' rèya. "Shara ghammuhu wasilatan ila hadratillahi ta'ala." Maka sossana ghânèka sè madâpa' langsung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Maka parappa'na sossa ghânèka bâ angka' tanangnga sampèyan. Ya Allah. Nyo'ona ana' sè saleh-saleha, Ghustè. Nyo'ona, ya Allah. Yâ bânnè Pajero. Kan? Nyo'ona, nyo'ona, ya Allah, na' poto sè saleh-saleha. Nyo'ona na' poto sè alim, allamah. Nyo'ona na' poto sè orèng-orèng tako' dâ' ka ajunan, ya Allah. Nyo'ona sè nèka. Ghânèka, karena sossana ghânèka sè madâpa' dâ' ka Allah. Ya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Liqaulihi ta'ala, karena firman Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, "Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli." Engko' rèya, dhâbuna Allah, saya itu dekat dengan orang yang hatinya itu hancur gara-gara saya. Ai jabiruhum wa nasiruhum. Aku yang akan menutupi hatinya. Dhâddhi, sampèyan mon napa sè kasossa? Orèng nèka cèpon, mènabi orèng dhimèn, mon sossa ghuru bhunga nè. "Duh, alhamdulillah, abdhina èbèrri' kasossa'an bân ajunan, berarti abdhina semma' sareng ajunan." Èkoca' mon lambâ', bânnè nga' satèya. Mon satèya kan sossa, "Duh, sala napa jâ'? Shalawat nariyah la marè maca èko. Tibbil Qulub la marè maca èko. Ma' pas nga' panèka èko. Ma' pas bânnè jalan kalowar èko. Tasompet lan jalan èko." Mon nga' nèka mèyan jâr makè shalawat nariyah èghighiri. È ka'dimma, ya Allah, enjâ'ân sholat duha, enjâ'ân malancar rejekkè, ma' jân copè', Ghustè. Arèsan ta' lem ngennèng. Ompama. Ajâriyâ pas Allah sala'aghi, terros ka sholat duha èghighiri. Abdhina enjâ'ân mènabi sholat tahajjud ka'dinto jân tennang, ma' jân sompek, ya Allah. Yâ ma' ta' sompek, jâ' sambi ngèdhâ. Wah, padâ sè ngoca', abdhina padahal dâlâ ta' ètemmo raka'at èko. Ma' bâdâ rèng abhâjâng ta' ètemmo raka'at. Ghânèka berarti pas nyala'aghin. Nyala'aghin sapa? Nyala'aghin kalakowan bhâghus, nyala'aghin takdir. Mangkana sampèyan mon bisa, jhâ' sampè' ngen-rèngen ka kalakowan bhâghus. Èbèrri'na conto, sampèyan ompama dalam sehari semalam sampèyan lebur maca sholawat 1000. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lekkas mon dâ' iyâ, mon èlaguwaghi bilâ sè marèya. Sallallahu, bilâ sè ollèya duwâ'. Ini gini, jhâ' laguwaghi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Saarè ollè 1000. Sèttong bâkto pas sampèyan èpèntaè tolong bân roma dilao'na, mèntaè tolong, ghulâ mènta tolong ka sampèyan nèka, tolongaghi nè. Pahalako sampèyan ka roma dilao'na, ternyata sampèyan ta' sampè' maca sholawat 1000, peggel sampèyan. Gara-gara malao' rèya, tang sholawat la ta' sampè' 1000. Eh, empèyan jhâ' ngoca' sanèka, jhâ' ghel-pegghel ka ghânèka. Lobâr empèyan ghânjhârânna. Dâ' remma carana? Empèyan sè penting è bâkto ghânèka ta' kosong dâri kalakowan kabhâghusân. Nolongè orèng bhâghus ta' bhâghus? Sip. Dâ' iyâ la. Pangoca', apa bacaan itu harus dihitung? Tidak harus. Sampèyan mau dihitung, monggo. Ndak mau dihitung, monggo. Terserah. Terserah sampèyan. Ndak masalah. Ta' osa la'-nyala'aghi. Sala la'-nyala'aghi ta' alako. Bhender? La'-nyala'aghi. Dhu apa ma' neggu' tasbih? Dhu jhâ' Allah aberri' rejekkè ta' tong-bitongan, ma' bâdâ wirid tong-bitongan. Jhâ' la neng-ennengnga. Hah? Jhâ' la neng-ennengnga bâ'na. La wirid, la wirid. Can ghulâ ghâruwa. Kita itu jangan pernah malu ketika kita melakukan kebaikan. Betul? Enga' empèyan nèka, alako kabhâghusân, sampè' aban-sorban nga' ghânèka. Angghuy, pasèpa', paghântheng. Dâ' remma Imam Ghazali adhâbu, "Mon orèng alèm rè malè bhidhâ bân sè laèn paghântheng." Sih, kan rè, kan ajasan kok. Malè nga' pa pangolo. Dhâddhi mon pas samorok ghulâ, Pak. Samorok ghulâ, Pak, anu sih, ghellâ' ra ghellâ'. Jhâ' ghun ghellâ'. Alèm ta' alèm, pa apana sè èambuwâghi? Ta' mon Gus Baha, allam nga' rowa nèng. Ghuru makè leteng-seleteng anu, kok jhâ' alèm. Ghulâ, masyaallah, cè' alèm ma' jhâ' Gus Baha ka'dissa'. Èngghi asongko'an, Pak, ghun nongko', dhi. Alèm luar biasa, Gus Baha. Itu manusia luar biasa ka'dissa'. Èngghi, santrèna Kè Maimun Zubair. Pas kadhi ponapa alèmma Kè Maimun Zubair? Tèngghi. Ghântheng kana'. Luar biasa. Mon kadhâ' ghâruwa nèng, tao, sakabupaten mon bâdâ sèttong, mon bâdâ. Duh, cè' alèmma. Ghulâ lebur, ghulâ ka Gus Baha, Gus Kausar, gitu. Cè' lebur. Yâ bânnè tang kompoy, tè. Kan bi' engko' tang kompoy nyamaè Kausar. Malè pola ma' alèm padâ bân Gus Kausar. Gus Kausar. Gus Kausar, ghulâ sè lebur Gus Kausar, Gus Baha, malem-malem dâ' anu ghulâ, angangat la mon ngèdingngaghi. Huh, è dimma nemmo ibarat. Èserser bân ghulâ. Mon bâdâ ngocol napa sè, èserser bân ghulâ. Jhâ' nemmo, èserser. Sèkko ta' nemmo ghulâ. Dari bânnya'an èlmo mungkin bacaan yang dibaca itu. Insyaallah. Entar santrè bâdâ sè alèm kadhâng. Pangoca' sampèyan. Oh, mon neng pondhuk ta' tao napa, kè, sala molè ta' tao napa, lu ghâllu. Jhâ' pas terapas. Jhâ' pas terapas. Dhâng-kadhâng san kalowar na'-kana' nèka pas jân lebur ajhâr. Jân lebur ajhâr, dhi-budhina pas ngartè. Ghulâ sè bâk ngartè nèka san la kalowar. Mon ghi' neng è pondhuk ghendheng ghulâ. Jhâ' ghulâ marè acarèta ka sampèyan, bâkto pangajiân sobbhu è kanto, ca-kanca ghulâ kampa bâdâ è kanto. Sih, morok bân kè, ko ka ghulâ. Jhâ' lambâ' ghendheng bân èko. Iyâ, pas ghendheng malolo. Mangkana ghulâ berusaha, berusaha ghulâ, bur-leburna ghulâ nèka duwâ'. Pas ghulâ mon la sompek, binè ghulâ pastè nabâr, matabâr duwâ' nèka. Adhâ'âr è ka emma, mellèya kètab napa? Ghulâ mon la peggel, pastè binè ghulâ matabâr. Adhâ'âr è ka emma, ngobângna kètab napa? Kan mangkana è compo' kassa' è bâbâ kassa' bi' ghulâ èghâbây perpustakaan. Kètab po-tompo. Mangkè nèka neng èampèr ghi' bânnya' ghi' ta' èsabâ' bân ghulâ. Karna ghulâ ngabâs kètab ka'dissa' luar biasa. Ampon sennengnga cora' bâdâ sowarghâ, ro. Dhâddhi ghulâ mon entar jhâlânan, mon terro sennengnga, katèmbhâk rekreasi, la pas ju'-toju' è toko kètab. La pas ju'-toju', makè la ta' maca, la ngabâssaghi. Kan pangalebur orèng kan ta' padâ. Otabâ è bârung. Ngakan. Kuliner. Ngakan. La ngakan. Dhâddhi, bur-leburna ghulâ ghini duwâ'. Napa? Ngakan, kuliner, atau mellè kètab. Dhâddhi, binè ghulâ pastè dalam setiap bulan atau setengah bulan, dalam 2 bulan pastè ngoca', "Ta' ngobâng neng kètab, torè mon kosor bâca, yâ. Bilâ sè sampèyan sè tadâ' pangajiân." Nèka. Otabâ, ngobângin mon la ta' sempat ngobâi online. Kaulâ andi' langghânan online. Dhâddhi, nga' ghânèka, baca. Orèng nèka selama masih ingin bisa baca, Ghi' lebur maca, berarti ghânèka orèngnga insyaallah ghi' bhâkal ollè èlmo. Kèng mon la sengka sè maca'a, ècapo' panyakèt mosèng, sapopona Musleh, mosèng, Musleh. Kèng jhâ' pas ngoca' Musleh kè mosèng. Mosèng, Musleh. Ècapo' panyakèt mosèng, sengka. Adâ' la budhu. Tapè salama sampèyan nèka lebur ajhâr, belajar, belajar, mon ghun nèng è pondhuk, ta' dhâddhi okoran. San la kalowar ghu'-lagghu', terros maca napa bhunten, malar moghâ bermanfaat èlmona barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon Isya, Banjari, silakan untuk melaksanakan tugas. Dan ghulâ ghi' anu ponapa? Ghi' alaksana'aghiyâ tugas berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.